See on nagu Pleeri nõia projekt. Jaa, veel. Mehed lähevad ja hakkavad ükshaaval ära kaduma. Aitüma! Kuni lõpuks leitakse see videokaamera. Ja siis... See on teine Tallinn. See elavad tõeliselt tallinlased elavad. Kohas siis? See on see Diogenese tünniku, kus Veiko elab. Ma pean sinnapoole ka, võib-olla ma saan teile näidata asustuse tsivilisatsiooni värtsi. Okei. Nii, ja siin on siis see koht, kus Jüri Rattal pidevalt tuleb kumm pealt ära. No ma loodan, et me leiame, et seda tuleb siin pidevalt, igal pool tuleb tal kumm pealt ära. Ja need on veel nagu väikesed eelmärgid jäänud. Nii, siin on tüüpiline tallinlase ela. Niimoodi vaevleb inimene, kellel pole raha, eks ole, osta endale miljoni vaatega korterit, siis nemad elavad säärastes majades. Ja kus on linnavalitsuse silmad, ma tahaksin küsida. Ma arvan, et linnavalitsus on oma silmad häbi pärast peitnud laugude taha. Lähme edasi, siin on veel tüüpilisi tallinlaste elamuid ja siin palju. Siin on siis lihtsa tallinlase puhkekodu, siin on tal vähemalt pehme ose, kus ta saab pärast rasket päevatööd natukene endale tagumikule mõnu lasta. Ja siis, sest et lihtne Tallinna peab rabama tööd 16 tundi päevas ja sellega ta hädavaevu tuleb otsaga kokku. Mille? Siin puhkab tallinlane. Jah. Siin isegi tegelikult siia teise Tallinnasse isegi laibakoristusauto ei sõida järgi. Siin on tegelikult üsna palju laipu näha. See on tüüpiline teise Tallinna söögikoht ehk restoran, nagu seda nimetatakse. Restoran? Jah, selle nimi on restoran Raudtee. Sest et siin lähedal on raudtee, seal kuskil seal on raudtee. Ja see on praegu kinni, sest siin ei ole ühtegi inimest. Okei. Mälestus viimasest tantsupeast limpidega tants. Limpidega? Aga siin oleks võimalus teha limpidega tants. Ei jäänud seda kohta üles, kui tegelikult oli kuskil oli üks lõkkase oli ka. See on siis, nagu te isegi näete, on teise Tallinna raamatukogu on viimasel ajal on väga vähe täiendust saanud. Ja sellise, ütleme, rämpspropagandaga peab siis, tehakse ajupesu nagu tallinlastele. Et nad laesusid USA meedia aset, tervis ei ole isiklik. Või siis muud säärest jama. Mida rämpsel on kapter, jah. Jüri Muist tuleb tagasi, kui oskama seda. Jüri! Jüri, sinu mõistus on nüüd. Siin on tegelikult palju parem pilt sellest kohast, kus Jüri Rattal pidevalt kumm ära tuleb. Seal on tegelikult palju paremini näha. Ja on ka näha, et tal need kumme ikka nagu jätkub, et ikka mitmes mõõdus on. Aga see on skulptuuride aed. Siin on vabadussambad. Selle skulptuuri nimi seal on Lamav tiiger. Ja siis varsti siia tuleb ka skulptuur Lamav ilves, kuidas see natuke on. Aga mis on tähtis? Siin on tegelikult, eks see on küll teine Tallinn, aga siin igalt poolt paistab see esimene Tallinn, eks näiteks selles majas. See on suur maja, seal võiks elada 1000 inimest võib-olla. Aga tegelikult elab seal majas ainult Hans Aschluik üksinda.
ja sealpool te näete, seal on ka mingi uhke majakett. See on tegelikult Hans Lüge koerakuut. Kes seal punase ja valgekirjas majas elab? Punase ja valgekirja majas, ma arvan, et see on mingi kaitseväe objekt, et sealt tuleb rakett välja, kui sõda tuleb. Siis kui sõda tuleb sealt tornist välja rakett. Kuigi raketiga ei ole teha mitte tuhkagi. Me võiks oodata, kuni mõni lennuk ka tuleb, sest muuseas lennukid on hästi madalad, kuna lennujaam jääb päris lähedale. Aga mida tallinlased teevad nende suurte petraaliste ratastega, millel on kumm maha tulnud? Näen juba mitu meetrit. See on ma ausalt öeldes, ma ei tunne nagu lihtsalt inimeste elu nii hästi, et ma suudaksin nagu välja mõtelda, et mida nagu nende asjadega tehakse. Võib-olla see on nagu mingi suur peldikupott või? See on kuradi suure perse ja stetti. No võib-olla nagu mitmel inimestel korraga. Mis sa arvad, Jaan? Ma arvan, et see on see renn. Veerenn. Veerenn, jah. Mida me otsime. Kui siit kuni lennuk üle lennab, siis ma loeksin teile luuletuse, aga senikaua kuni ei lenda, ei loe ka. Ja Veiko. Ja me oleme teisel pool Veerenni tänavat. Me oleme jah selle Tühermaa kõige keskmises osas enam vähem. Mis Tühermaast on sääne mõttes ka? Kasvav mets. Jah, teeme nii. Kaheks ma sain raadiokate märgi läbi. Kas said tämbas ja märgi? Ei saa. Ei saanud. Ma aasta üks. Aa, Sai uhke märgi. läksid pensionile. Männime Ruitasele ka. Siin ma mõtlesin väga toreda muinasjutu alguse välja, aga see muinasjutt ei lükanud. See nagu täpselt nagu päriselt oli ka niimoodi muinasjutt. Hakkas nagu reaalselt pinnad pihta. Niimoodi, et elasid kord 3 vägilast. Sarvik, Pokk ja Saaremaa X. Ja siis edasi läks jutumis niimoodi, et kuidas siis, et nad terroriseerisid nagu inimesi, olid väga kurjad. Aga ühel hetkel nagu leiti, et kuidas nad on nahast välja imetud. Nagu Juhan ja Aigi ühes jutus tont imeb kassinahast välja. Oli jah, aga et siis avastati Sarvik, Saaremaa X ja Pokk avastati kuskilt metsast ja need olid ka nahast välja imetud. Ja siis nende kestad olid niimoodi pikad. See koht oli siin samas tegelikult. Siin on sama nagu mõista, aga kuidas lihtsad inimesed, lihtsalt tallinlased nagu tööd teevad. Siin on tõesti selline koht olemas, siis see sama majas. Kus keerulised tallinlased tööd teevad. Lihtsalt teevad seal. Moskvan. No. Moskva ees ei olnud keerulised. Ongi, kuule, lähme Moskva ja küsime, kas Jüri Mõis on siin. Moskva ees, jah? Moskva on, jah. Seda või Moskva on see, on Karla Tamm. Jüri Mõis ja teised punkarid toodi. Ta on sulane Sepikoda. alkoholi. Siin nende kivide peal lihtne tallinlane, kes ei saa osta endale poest mitte midagi, kuna tal ei ole raha. Ise peab valmistama torba asju. Ja siin ta taab endale valmis sirbi või vikati või hoburaua või mis tal nagu iganes vaja on. Aga üldiselt nad... Kas see on see koht, kus Evelin Sepp käib ujumas? Rahumäed, jah. Raudla. Jah, Rauda, kes on Raud? Ei, Evelin Sepp siin ei käi, tema kuulub esimesse Tallinnasse. Teda see koht ei huvita mis. Lihtsa inimese töö on talle ükskõik. Aga võib-olla tal vahepeal tuleb poliitika küsimuste on kärbe siin. Kuni kui ta ei taha õige inimese poolt hääletada. Olen elatanud see.